thu thawi thazaang pek theinak caan ṭha caan sunglawi petu Pathian thangṭhat in seh. Amen. Isaiah bung 9 cang 6nak kha kan siar ta ding. Kan hnenah naute a suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo. Amah cu in uktu a si ding. Amah cu mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua ih Pa, daihnak siangpahrang tiah ko a si ding. Tiah kan siarmi Pathian thar in suahnak ka hlan seh. Amen. Amah Isaiah rori in BC 700 lai ihsin a rak sim ciami, a rak phuan cia zomi Jesuh Khrih suahnak ding thu a si ih, kan hrangah naute suak zo, fapa pek kan si zo, a ti. Tuihlan kum BC 700 lai si hmansehla zo timi ṭongfang a rak hmang ih, Jesuh Khrih kha Pathian in a mi le fa pawl hrangah leilung tlunmi zate hrangah in rak pe zo timi kha hinah fiang tein kan hmu thei. Cun a hmin ding pawl khal amah in a rak sim cia thluh ih, cuih a hmin pawl cu atu kan run siar thlakmi pawl hmuahhmuah kha amah Pathian lawng ih co tlakmi, amah Pathian hmin amah lawng ih co thei dingmi, bun thei dingmi hmin an si. Minung fa ah bun thei dingmi hmin pakhat hman an si lo. Hmin ropi, hmin sunglawi le amah a Fapa Jesuh Khrih sinak pu theitu hmin lawnglawng an si timi kha a thuhmaihruai te si hngal sehla. Tawitete in thazaang peknak nei ding ih, a pakhatnak ah cun mangbangza a si leh mai ding ih, mangbangza timi cu Pathian ih hnaṭuan kha si leh mai. Thil a si kel vek ih a si lomi, a cangmi thil hmuahhmuah kha mangbangza an si. A hleice in Pathian kutsuak, Pathian ih thil tuahmi par ihsin timi kha sisehla, Pathian in a Fapa Jesuh Khrih a run pek tikah Pathian kha minung a rung cang ih sersiamtu ihsin sersiammi dinhmun ih a rung cangmi kha thil lingletpi a si. Cumi cu mangbangza a sinak a si. A mi le fa pawl lei ih ummi runtu ding ih a rung suakmi Jesuh Khrih kha a si. Van sunlawinak hmuahhmuah tanta in lei ah minung runtu dingah a run thlahmi kha mangbangza kha si. Duhdawt tlak lo in duhdawt ih zaangfah tlak lo in zaangfah, cumi pawl kha mangbangza an si. A ral pawl a hnen ihsi a tlan zomi, a sual thluh zomi, amah thawi rem aw lomi, uire thluh zomi pawl kan zate Pathian in in duhdawt ih in rung hawl suak le timi kha a sualtu in amah Pathian vong pan le vong hawl loin amah Pathian sawn lala in in rung hawl ih in rung ko le sal, in rung rundam le sal timi kha mangbangza ngaingai si. Vancung ram nuam sunloih ban lonak hmun ihsin lei ah harsatnak tuar, thihnak tuar tiang ding ih a rung suak timi kha mangbangza ngaingai Pathian ih hnaṭuannak timi kha pakhatnak sisehla, pahnihnak ah cun remruattu a Fapa Jesuh Khrih hmangin ziangkim hi sersiammi a si, ziangkim hi a thok ihsin a tawp tiang hrang kha a zaten anmai lairel khawkhannak hnuai ih tlanglengmi feh reromi kan si timi hi an remruah khawkhannak a si ih thil hmuahhmuah hi cangpang a um lo ih amahte thil sisi rung simi rung cang an um lo ih Pathian in a thok ihsin a tawp tiang hrang felfai famkim tein a tawlrel khawkhan ciami an si ti kha ziangkim Pathian remruah kan ti mai ke. Tawi zawng cucu Efesa bung 1 cang 11 ah fiang tein kan hmu. Ziang hmuahhmuah hi amah ih a duhdan le a tumtah vek ih remruahmi a si, a ti. Thih le nun thu khalah, Job bung 14 cang 5 lamah cun minung thihnak ding thu khalah hin a kum le a thla tiangin khiah cia si, a rak ti. Nunnak ding thu lam khalah cu vek thotho in Efesa bung 1 cang 5 lamah cun amai fa kan cannak ding hi amai lungawi zawng le amai tumtah vekin ra cangmi a si, a ti. Cumi cu thihnak le nunnak thu khalah amah Pathian ih remruat khuakhannak hi thil a cangmi thotho an si thluh kha rak si. Tirhthlah bung 13 cang 48 lamah cun kumkhua nunnak hrangih, kumkhua nunnak co dingih a hril ruatmi pawl in an zum. Cu pawl cu zumtu ah an cang, a ti. Curuang tuihni a zumtu kan zate hi mahte zumzum ih zum, mahte hrilhawl, mahte pan ih pan thei kan um lo ih, Thlarau lam ih mitthi ti vekin Thlarau lam ih nunnak a neitu amah Fapa Jesuh Khrih rori in rung hawl hmuhmi, amai hnen ihsin nunnak kan co lehmi hi zumtu cangmi kan si timi hi amai remruat khuakhannak a si. A thawk ihsin a tawp tiang hrang amah Pathian ih remruatnak vek zelin kan nung in kan cangvai, kan tlangleng a si ti kha pahnihnak si leh mai aw sehla. A pathumnak ahcun a cakmi Pathian, kan Pathian hi ziangkim ti thei a cakmi Pathian a si. Siamtirnak bung 17 sung lam khalah fiangten kan hmu ih ziangkim ti thei Pathian a ti. Amah lawng hi rinsan tlak, hngauhsan tlakmi umsun Pathian ih Saam 89, a siarnak 8 lam khalah fiangten kan hmu thei. A cakmi a si vekin nehtu a si ih thihnak khawvel khal a neh ih sual in thlemtu Satan khal a neh. Curuangah amah Pathian nehtu a si ruangah a hrin fami kan zate hi nehtu dinhmun ah kan ding timi hi thazaang ka run pe leh duh ih amai zarah zumtu kan zate hin khawvel nehtu asilole Satan nehtu dinhmun ah kan ding a si. Curuangah Pathian Fapa mi ropi nehtu kan si timi kha a pathumnak ah si leh mai aw sehla. Palinnak ahcun kumkhua pa ti kha si ih, Thupuan bung 1 cang 8 lam ahcun, "Keimah cu Alfa le Omega ka si," a ti khi, a thawk ihsin, san mureng ihsin, san cem, san mureng tiang a nungmi Pathian a si ih, a thawknak um lo, a cemnet kha um lo khawp ih saumi, tikcu caan hmuahhmuah neitu kha amah a si. Cucu kumkhua pa a sinak a si. Kumkhua pa si le ve tian amah cu a nungmi Pathian kha si. Jeremiah bung 46 cang 18 lamah fiang tein kan hmu. Curuangah kumkhua pa ih fa kan si. Amah kumkhua pa a si ruangah kannih a zumtu cu kan zatein a fa kan si ruangah kumkhua pa ih fa kan si. Kumkhua catuanmi kan si. Hi leilung tlunah um hman nungla hi leimi kan si lo ih, vanti le khua nunnak a cotu a neimi kan si. Efesa, sorry, Filipi bung 3 cang 20 lamah cun vancung ram minung kan si tiah fiangtein in sim. Curuang hiti tein kan nung sihmansehla kan sinak hmun cu vanti le khua, vancung ram kumkhua pa ih fa, kumkhua minung kan si timi kha si le sehla pangannak ahcun remnak siangpahrang an ti ding a ti. Amah Pathian Fapa Jesuh Khrih lawng hi kan remnak palai a si. Pathian le minung a rem aw lo zomi, a ral aw zomi, a dungtun aw zomi kha Fapa Jesuh Khrih ṭhatnak, felnak le a thiltinak hmuahhmuah ruangah kannih cu Pathian thawn a rem aw sal zomi kan si. Kumkhua catuan daih ih a rem awmi kan si ih a ral kha a rualpi ah Satan fa si zomi kha amah Pathian ih fa sinak dinhmun a co le saltu kan si timi hi hinah amah lawng hi kan remnak umsun a si. Minung le minung zohman rem tuah thei taktak kan um lo. A hnen lawngah remnak a um ih, tunah amah zumtu kan si ruangah kan sungah remnak a um ih, cuih remnak cun pakhat le pakhat rem ti awk vivo khal in duh. Remnak siangpahrang an ti ding ti kha si. Kum 1000 uknak sung khalah remnak a sinak kha takin a lang ding. Amah Jesuh Khrih le a feh zomi zumtu pawl, a run hruai ding ih, cumi kum 1000 uknak ah kan uk tlang ding kha si ih, vancung ram khalah amah thawn kumkhua catuan remdai takin kan um ding ti kha si. Kan cang hril ah khan in uktu a si ding ti kha si. Curuangah naute in pekmi Jesuh Khrih kha in uktu a si ding a ti. Tuihni ah kan nunnak ah in uk maw? Amai lamhruainak, Thlarau Thianghlim lamhruainak vel ih vek zel a fehtu, a nungtu kan si maw timi hi a thupi zet ih, Thlarau Thianghlim hruainak, Jesuh Khrih naute duhdan vekin a nungtu le a cangvaitu kan si a si ahcun, kanmah Christmas kan timi kan tuah le kan hmuahnak hmuahhmuah in umzia a nei ding ih, Mass naute a hmuah ngahtu kan si ding timi kha tuihsun ih thazaang ka pek thei tawk si le sehla, zate in a ngai ngahtu Pathian in thluasuahnak in pe hram seh. Amen.